Hola a todos, ¿sabías que desde la Estación Espacial Internacional podemos escuchar la música de la Tierra? Es asombroso y vamos a hablar sobre esta experiencia única. La estación espacial puede captar el sonido o la música terrestre debido a que el sonido viaja a través de las ondas de presión en el aire y estas ondas pueden propagarse a través del vacío del espacio. Además, los astronautas pueden utilizar equipos sensibles para captar y transmitir estas señales de sonido de vuelta a la Tierra. Escucha a continuación esta hermosa música terrestre dedicada al universo. Gracias y apóyanos suscribiéndote a nuestro canal.